Hello children, let's practice our alphabet and the sounds. Sounds are not easy. A, apple. B, balloon. C, Christopher Robin. D, door. E, whore. It's easier with egg. Egg. En français, il s'appelle bourriquet. En anglais, il s'appelle e-whore. F, frog. G, grass. H, honey. En anglais, on prononce les H. Here, hand. Honey. Ouh là là, celui-là, il est très difficile. I, ear, ice cream. Il est plus facile à prononcer avec le ink. Ear. So, I, ear, ice cream. G, jug. K, kanga or kangaroo. L, leaf. M, mouse. N, nest. O, owl. Owl. P, piglet. K, queen. R, rabbit. S, snow. T, tiger.